Hudul maham. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Dihamu amanami dohot inanami na pungudi bagat joron itu hatta. Songonima nang di ruas ni huria na paihut-ihut parminggoto di bagasta ganup marsada-sada secara live streaming. Sanari tapuka mamasuk tapuji matu hatta sian ede nomor 500 sada ayat sada rodi 2. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Di horhon haporsohon nami nasatokin jalanan yang ido hasangapon na sumurung, na lulmobi hamuliaon na sa liling ni liling na tuhami. Hami akan na tumailihon akan na tarida, akan na tumailihon akan na sutarida. Ay namartiki do anggo na tarida, alay na sa liling ni liling na do akan na sutarida. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata asima roham dihami. Ay dahang tarbahin hami mabahin manangaha molo sohodongan nami. Dibahini salehon madihami roha banua gijang. Asa tau hami manibangi dohot mangulahol lomo ni roham. Saidongani mahami asamian hami di bagasan ho dohot di bagasan hatam. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asalamu
Patik ni debata di mingguta sadarion iman atar surat di poda sada ayat pitu dohot poda 2 ayat 10 rodi 10 sada songonon ma didok disi. Biar mida jahu bado parmulaan ni parbinotoan alai anggo halak naoto manuisi hapistaran dohot pengajaran. Molo masuk hapistaran tu bagasan roham jala di halau mohon roham parbinotoan jadi roha hapatason mangaramotiho jala habisuhon majagaho. Olak ni dosa hakna atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata laho mangulahon naho bartu patikna. Ali Tuhan debata sai pergugui mahami mangulahon naho bartu patikmi. Amin. Yesus manjoho pardosa sairu tu Yesus mi nabasai bege panjo nas jotun tegangmu tomu si paluai bege mai Jesus manjoho salpos roha bege maun sadarion akan alojana sorak sairu ai di pasunan naho bege Tato potima dosata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Napungu dohami di julum martangi yang tuho. Dada mangasahon hati koran nami. Na mangasahon asini roham na gudangido. Saya si maroham midah sadok bangso nami. Se sama dosa nami saluhutna. Saya sungguli marohanami. Asamu baroha dohot pangalahon nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si pangulu kami. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan ni dosata. Songonot doha tani Tuhan Yesus. Roma hamu tuahu. Hamu akan alnu jalana sorat. Hupasonang pe hamu. Buat hamu ma augakku tuhamu. Guruhon hamu ma sian ahu. Aina labok doahu jalana serek meroha. Asa dapotan hasonangat to dimuna. Ai labok do augakku jalan yang dohot nahu papersaton hasangapon di debatana di kijang. Amin.
epistel di mingguta sadarion iman atar surat di Lukas 2 mamukasian ayat 41 sahat rodi ayat 52 songon nasomal tajahama marsikat soren jala ganuk taun lahodo natorasna tu Jerusalem mari raya Paskah. Asadung diradoti nasida aka ararayai dinalahomulaki nasida tinggal ma Yesus danaki di Jerusalem so pamotoan ni natorasna. Diripu nasida nang rabdohod dongan sauduran ibana. Jadi dalam nasida mat persadarianna mangaluhut ibana ditong-tongan akad ton. Dung so jupang nasida ibana mulak manasida tu Jerusalem laho mangalului ibana. Salpu tolu ari dapat nasida ma ibana dijoroi hudul-hudul ditong-tongan ni akka guru tumangihon hata nasida uhud manukun-nukun. Tarhalomong be do nasida ubege hatana dibahen terus ni rohana dohot akka alusna. Marnida ibana songgot do rohana siga jala dipakulini inanai ima ibana. Puasa dibahen ho somoni Tuhan ana. Bernik do huapani do amangmu mangalumiho. Gabe di dokma tu nasida. Puasa pola luluan muna ahu tang di botohamu napatut ahu di bagasan bagas ni damang. Alai dan betus nasida hatan dokni nasida. Laus tuat do ibana rap dohot nasida sahat tu Nasaret jala pangului do ibana di nasida alai di peop inana ido sude namasai di bagasan rohana. Jadi lam ganda maturus rohani Yesus nang dagingna lam mohon debata nang jolma ibana. Olat nido sahatna mertua do akan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Oh Tuhan, tugu maaf, tu dalam nomori rohani, rampon musuh nang bertalangan, nang rahis masih dalam hati, tong ini baik pagoi awan, margogoy hon orang bersama, pasana budi melukun, baiklah sahat kesundawan. Pangkuling ibawa Tuhan, narade tu malihon atam, sai tu pangiruas ku Tuhan, nauasan Tuhan di hatam, sai patama awon na puso, magjohalang nadang siano, rodina sa tumagdaon, lumagabi pangoloy dihon. Tahati dakon maha porsiatei songon nahina tidakon nidongata sapha porsiaon di sadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama perguguna so hatu dosan na tumo palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe siaton di perbadia adorang sohabubuan. Ido tu hatta na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang
na tua tu banwa toru dung ditanam, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamun di debata Jehovah, amanai perguguna sohatu dosani, disimai bana pemulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au persia ditod di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau panihalak Kristen akan na badia, dohot di hasesan di dosa, dohot di hatai na maddok, mulak mangulu dosogot daging halak nang mate, dohot di hanguluan na surasuda. Amin. Salam. Huriani tuhatta si patakason tikting di Winggutta sadarion Minggu 10 dung Trinitatis tanggal 10 September 2020 sada. Halaman patuluhon poin parjolo ruas nama dohoti parmingguon. Pinangidohon matu ruas ni huria salhukna nanaing madohoti parmingguon di garejaon dumenggam manasida akan naung divaksin dohot dalam keadaan sehat. Jala tuakkan naromer minggu naung divaksin jolo di daftar mambar hite barcode ni huriatta. Poin patuluhon pertanyaan week di hari Kamis tanggal 23 September 2020 sada di patupa huriatta do pertanyaan week di bagas joroon dohot melalui live streaming na hinubasan ni week pitu. Maringanan di gereja HKBP Bandung Barat mulai pukul 10 WIB jala tu hari Kamis na mangihut tanggal 30 September 2020 sada na makasuhuton ima sian week onom. Laos pinangidohon matuhita saluhunda ruas ni huriatta asatong matai huton pertanyaan ni di bagas tabe. Halaman paupaton poin pasiahon. Sunggul-sunggul tarengot tu pelia bulanan. Alan yang masuk mahita tu bulan Oktober 2020 sada. Marhition pinabotohon tu sudi ruas ni huriatta ia total penerimaan pilihan bulanan na masuk sahat tu minggu sadarion tanggal 10 September 2020 sada godangna 371 juta 375.000 rupiah manang 44%, manang 31%, sian ruas naung mangalehon pilihan bulanan. Marhition pinangido dohok gomos tu sude ruas dohot perhalado ni huriaon naso pasahaton kewajiban pilihan bulanan na rope moloboy asa tapasaha matuhuria manang tuganup situa wikna mauli ate. Halaman palimahon poin 10 belajar mengajar agama Kristen tingkat SMP, SMA, dohot na kuliah. Bagi anak jemaat yang sekolah di tingkat SMP, SMA, sederajat dan kuliah yang tidak ada mata pelajaran agama Kristen di sekolahnya atau di tempat kuliah dan akan membutuhkan nilai agama dari gereja di kemudian hari supaya hadir dalam mengikuti belajar mengajar agama Kristen setiap hari Jumat mulai pukul 16 WIB bertempat di HKBP Bandung Barat di ruang kaca lantai 2. Poin pasapulualuhon pesta perak HKBP distrik Sapulualu Jabar Teng DJ regional Paduahon. Di hari Minggu tanggal 26 September 2020 sada di Patupado pesta perak HKBP distrik Sapulualu Jabar Teng DJ di regional 2 nama ringanan di HKBP Kartanegara Semarang. Nani uluhon ni kepala departemen manakadip koinonia amatta padita doktor Dionel Sinaga borkat do padita resort padita patar pevak pahan STH laho madohodi pesta perahi. Halaman onom poin 27 selamat ulang tahun. Sudah perhalado dohok ruas ni HKBP Bandung Barat pasahaton
selamat ulang tahun tu na marulang tahun di bagasan mingguon mamuka sian hari Minggu sadarion tanggal 10 September 2020 sahat tu tanggal 25 September 2020 Sai di pasu-pasu Tuhatta mana sida namar ulang tahun ini di bagasan na hipason huhut dilihot Tuhatta tu nasida kajang ni umur halaman pabituhon poin pa 24 surat sisahaon siang kantor pusat HKBP rodo surat siang kantor pusat HKBP astisasi surat nomor 1442 garing 130 9 2021 taringot patupa pangurupion tuna hona bencana di distrik 10 tolu asahan Labuan Batu doho di distrik 27 Labuan Batu marhitei papungu peliat tujolo do hita di hari Minggu naro tanggal 26 September 2021 diganup kebaktian laho mangurupi nasida nahona bencana ini. Songonima sipatakason tikting di Mingguta sadarion. Saunari hujahahon hamima surat naro sian kantor pusat HKBP. Piaraja tarutung tanggal 2 September 2021. Hal pasahat pangurupion turuas na marsitaonon alani mara na pinarsangapan sude jemaat HKBP dohot perantaraan pendeta resort dohot uluan ni huria di inganan nabi tabi dohot perhorasan madihamu saluhut amanami inanami na hinaholongan di inganan tabi di bagasan gowarni Tuhan Yesus Kristus di bagasan holongi rohani Jehovah di bata ama pardengan basai hu pasahat hami masian kantor pusat huria Kristen Batak Protestan HKBP mau liate di yakatang yang muna naso marpasohotan tu adopanda las roha dohot parsorioni ikot tabolus lumobi mengadopi COVID 10 sia naso adong dope tarida terdat naneng marujung dada holan alam mengadopi COVID 10 siai alai meragam doa kena masa na ikon adopata mardongan habisuhon masa do obas parpudion udan nama saidoras pola 2 dohot tulu ari lilingda marluat-luat akan masa odeng boy mabahen humasusa rohatta alai naing marajumatai songon na manguji hasatia otta di ibana adorak soni udutan patol hason pakorkon ni aik magudang nama saidi Labuan Batu rikok do padarot tuhita salhutna taringot tu naung jumolo padita kardi sibajuta STH Emin kepala Departemen Marturia HKBP didik kinasalpu di hari Senin tanggal sia Agustus 2021 borkat nasida marubat tu rumah sakit Balige marsugutna di hari Selasa di Papidama tu rumah sakit Mitra Medika Amplas Medan hari Selasa tanggal 10 Agustus 2021 di Bapidama Muse tu rumah sakit Murni Teguh Medan di Manukuk Niari Rabu tanggal 1 September 2021 pukul 1 lewat 10 menit wib maruzungolu manasida hobar tuaturan protokol kesehatan laos di bagasan Ari Ido tapak borkat padita kardis bajutak STH Emin tuinganan paradianan persatok kenani di Lobuhole Kecamatan Siatas Barita dung tapatupa acara ibadah najepek na niuluhon ni Eporus HKBP di joloni kantor pusat HKBP do pakilalata di pa borkat ni nataha holongi songoni nang keluarga na tininggal hon nasida alai songon huria na porsia di Yesus Kristus Tuhata naing matok-tok mian hita di asi do tolong ni rohani di bata tatangyak ma asa tumibu tarabul rohani keluarga dohot sude na ni tinggal honda dihamuak kana hina holongan dang sadia leleng dope alani udan nama saipor manang doras di perhutan ni dongatta na di opak resort hinobasan ni HKBP distrik 10 tolu asahan Labuan Batu tohomai di hari Sabtu Minggu Senin
di tanggal 14, 15, 16 bulan Agustus 2021 masama ay magudang na mga latap pola manigay akka hauma saba dohot akka eme naong tersuad di si torok ni ripe ni ruas di hakabipe na ikon manaon ala ni aik na mga latap na manigay akka hauma managsaba na sida na oba resoti adong do 210 ripe ima ruas ni HKBP resort Desa Gajah 400 ripe. Ruas ni HKBP resort Labuhan Ruku 110 ripe. Ruas ni HKBP resort Serdang 2 200 ripe. Ruas ni HKBP resort Selebah 100 ripe. Laos titik kinasarupa di hari Senin tanggal 10 Agustus 2021 mangalatap do aiki nang di perhutan Aik Nabara hinubasan ni HKBP Resort Aik Nabara Distrik 26 Labuhan Batu. Pola do sirnip torop bagas dihutai jala bangunai maitu bagas di 45 ripe. Ruas ni HKBP Resort Aik Nabara nampabahay siga bagas nang dohot ak kaparhohas na di bagasan na. Marsa dorohatta kidorhon ni na masahon. Dang be manggotil ak karuas ni huryatai di perbuena nadenggan jalalam sumuruk ma nang sida budabuan na sida. Alani saroha mahita jala sisada pakilalaan. Mas tangyangam mahita jala pada diri masih urupan songod dalan mangurupi akka na marukil di na obat resort pakkobasion ni HKBP Distrik 10 asahan Labuan Batu. Asa moru sita onon na sida. Suang songonima nang dopa akadongata na hinubasan ni HKBP Resort Aik Nabara Distrik 26 Labuan Batu. Patupaota ma papungpilian paduahon di ganug inganan perminggo tabi. Ima pilihan laho mangurupi akaruas ni Huryana na marukili. Barhite rohana ukap di bagasatangiang mardongan mauliate. Naing pasatota madiba siyan pasu-pasunai laho mangarui boban nape di tonga-tonga ni Huryani hata ni dibata patoruhita laho marsileho-leho di bagas rohana yas songon hata ni dibata na tersurat di 2 Korin bidusia ayat 7 kanukman yojar ni rohana unang masyan muruk manang naso terjua ay dihaolongi dibatado nalas roha bangalehon Heber 10 ayat 10 alai unang malubahamu mabahen na denggan dohot mangulahon asini roha ni dihalomohon ni debatado akka na songoni ma delata pasedahon roha songon pamatang ni Kristus na bangolu tangyang nami sadiramoti jala dipargogoy Tuhan debata mahita rodi sa liling-ling na didongani debatama hamusal hukna marhite akka pakkobasion ni akka perhaladona na setiai Huria Kristen Batak Protestan tertanda tangan Eporus Pandita Dr. Robinson Butar-Butar Molate songonima tikting jinahahon dita di minggon oras ba Dunia bukti
Damai di batang na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti aka ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Hatani di bata nagabi turupuk jamita, imana tersurat di buku Parjamita bidu 10. Mamuka maisian ayat 10 sahatu ayat 15 songonon matar surat disim. Molodung matul-tul takke di bahen manangise, jaladang di Garut babana, ikon mga sahun gugu na maibana manalikon, alay na marhasyakon hapistaran ido na duminggan. Molo mamargut ulok tagan sohona tabas, dangbe marlaba hapadean ni panubuti. Lomoro hani pinggol ubegi pakkatayon ni halak na pistar, alay bibir ni halak na woto mamudut ibana sadiri. Mula ni pakkatayon ni pamangan na hauto ondo, jala ujung na hata lalain sambing do. Say di padia halak na woto do hata-hata, dang di boto jolmai manang aha na masa sugut, tung ise mapabotohon tu ibana manang aha na masa dung salpu ibana. Hangaluton ni halak na woto mangalujay ibana sadiri, ala so di boto topoton na dalam tuhuta ido sahat na. Hurian itu hatta na hinahulongan di bagasan Kristus Yesus. Sudido hita heau begi habisuhon ni Raja Salomo. Jala ido memang parjolo dipangido ibana sian debata asa dilehon di ibana habisuhon manang hikmat. Jala ido kibana do disa raja-raja tolu ayak sia dibaheni lehon matu naposomon rohana patas lau manguhum bangsomi asa huboto manirang nadinggan sian naroa. Lehon marohana patas ya supaya Tuhan memberikan dia hikmat habisuhon rohana patas manibang ima manang manirang nadinggan sian naroa. Jala marhite habisuhon manang hapatasan ni rohaido debata manogu-nogu ima Raja Salomo laho manguluhon bangso Israel. Alana bodo tabayakon bohado bangso Israel, bangso nabulun dengan begitu banyak karakter atiah kapangalaho sifat alai dia mampu boy ibana ala na dipangido ibana bisuk sian debata. Ahado habisuhon, ahado hikmat. Adong dosa da barita songonon, adong dosa halak ama, adong dua gerleng nak. Seorang bapak mempunyai 2 orang anak. Jadi ngadi boto amat tahun jonok nama tikina. Alani sebelum meninggal dilehoni mana do gudang hepeng tu anak nana 2 jala hatana songonom. Pakai hamu mah hepengon parguna hokamu mah dohot dengkan. Jala bain mah hepengon gabe modal usaha asaboy hamu gabe halak na sukses orang yang berhasil. Alai ingot matonak kutu hamu. Jangan sampai kepalamu terkena sinar matahari. Ido tonani bapa naon. Ido tonani natoras naon. Jangan sampai kepalamu terkena sinar matahari. Jadi moding mah amat tahun dipakai anak nana 2 mah hepengi laho memulai usaha. Dingok nasida do tonani bapa nai alani i anak siak kangen manang anak pertama di ngotibana unang hona sinar matahari. Alani asalawi bana setiap dia pergi pulang dan pergi ke tempat usaha, ibu di mana mapayung. Marpayung may mana tiap hari lau dohot lau mulak. Ala di ngotibana tonani bapanai. Ia berusaha melindungi kepalanya supaya jangan terkena sinar matahari. Jala Arab dorohana berhasil ibana. Alai kenyataannya ia bukan berhasil melainkan usahanya menjadi bangkrut. Alai hanggina manang anggina dia memaknai pesan ayahnya dan itu ribana payung. Ia tidak membeli payung.
Ia tidak membeli pelindung apapun untuk melindungi kepalanya dari sinar matahari. Alai tiap hari lau doi bana pagi-pagi buta. Ima tu par karejuan nai di karejo honi bana mai sahat tu botari. Manang boy dohon nganeng borngin. Baru pe ibana mulak tu jabu. Jadi merhiti caraon ia telah melindungi kepalanya sehingga sama sekali tidak terkena sinar matahari. Jadi hasia matung ibana, sukses mai ibana. Aido tujuan ni bapa nayati. Buhado asa gabe berhasil ikon sungguh-sungguh do. Laho karejo mulai do penakaning jangan terkena sinar matahari, berarti ikon karejo do ibana mulai sogot manogoti jala ikon do sahab tu botari. Hurian itu hatta gabe halak na berhasil. Odo cita-cita ni sudi jolma. Dangadong jolma dia tidak mau berhasil dalam hidupnya. Edo bain bohado asa hasea, bohado asa gabe orang sukses, bohado asa gabe orang yang berhasil. Alai yang dohonon supaya benar-benar berhasil tidak cukup hanya dengan ilmu pengetahuan. Alai ikon doho do disi hikmat dan kebijaksanaan. Tak cukup polan ilmu pengetahuan ikon along do isi bisuk, ikon along do isi hikmat. Kita bisa menemukan diri kita berpendidikan tinggi tetapi kurang menghasilkan sesuatu. Persoalan dari hal itu bukan karena kita bodoh, tetapi karena kekurangan hikmat. Alanidu hatan itu hatta. Nah paling utama untuk menjadi berhasil adalah hikmat. Itu bisuk. Ini yang terpenting untuk berhasil adalah hikmat. Ahadohurwa hikmat. Sehingga kita lihat itu begitu penting. Macerikot hikmatot tabereng. Jala taidama memang hikmati ima keahlian yang dikaruniakan Tuhan untuk mengerjakan sesuatu. Jalaboy do hikmati neng tabereng kemampuan untuk menyusun rencana yang benar. Jala memperoleh hasil yang dikehendaki. Jalaboy do hikmati pengetahuan yang dikaruniakan Allah untuk mengenal Allah. Alai tabereng ma boy do dipangido hikmati boy alana si Salomo dipangido doi. Jala taida ma di pardalanan ya kahalak si Hutton debata molo tabereng di padan Narobi. Dengan hikmat seorang budak bisa menjadi seorang berhasil. Isi mai si Yusuf ai budak doi mana alai menjadi seorang penguasa di Mesir. Dengan hikmat seorang pemuda bisa menjadi pemimpin. Isi mai si Daniel. Dengan hikmat seorang kanak-kanak bisa mengajar para ahli iman kaningan. Terpu episteli semai Tuhan Yesus. Dan dengan hikmat satu orang bisa mengatur jutaan orang. Isemai si Salomo. Sebab itu yang terpenting untuk berhasil adalah hikmat. Alani ahado cara asabui kita berhikmat. Ima tapangido masiap tuhata. Didok di Amsal 2 ayat 6. Karena Tuhanlah yang memberikan hikmat, dari mulutnya lah datang pengetahuan dan kepandaian. Jala Rasul Paulus petang yakod do tu debata. Asa debata mangaleon hikmat ima tu huria Efesus. Si Salomo pemartangi yang do mangido hikmat. Jala dilehod doi tu ibana. Alanipe di perdalanan ni ngolutta perlu hita mangido bisuk hikmat siap tu hatta. Takolan parbinotuanina nata jalahi. Takola parbinotuanina ta jalahi. Ai halak namalo belum tentui berhikmat. Alai halak na berhikmat itu pasti sudah pintar. Ade asa tabereng. Jadi tabereng dison asa taida nakaningan perlu tapangido hikmat sian de mata. Jala taida manang diturpuk ta apala ditikion anong do dison dibahen ima perbedaan ni halak na berhikmat. Halak na pistar inna dohot halak na oto. Ade
Taida dison adong perbandingan Imam marhite ayat 10 sahab tu ayat 15 nak kaningan. Ayat 10 dipuka marhite patuduhan halak naoto. Halak naoto iman na sumanggarut babani takke naung matultul ujungna mangalojai dirina ala mga sahon guguna nama ibana manalikon takke kampak. Manang asal lebih gampang misalna piso ni kumajolo ay molongat tumpulon mol do pakke honokan maul songoni nang kampak lau mana hasuban manang dahau maul don. Jadi alangat tumpulon ahana mana perlu dikerahon tenaga nama itu kan. Jadi kita akan membutuhkan tenaga yang sangat banyak. Alai molo halak nabisuk halak napistar di boto ibana do naung matultul naung majal ima babani takkei tubuh madi rohana lau manggarut mengasah supaya tajam asabui dipakai ate. Jadi asabui dipakai ibana ima takkei nak kaningan. Jadi di son mahataridani naoto dohot napistar asa tabereng. Jadi ay nga majal hapihon ni garuk ma ale nakkingan ay nga majalin da tinaga na ma ate digugui bana asa buy ate. Jadi di sini ada perbedaan, ada perbandingan. Baru musena napaduahon dipatudos tu si takup ulok. Dipangat tu sion niak kana tua-tua na julo masa do piak katabas-tabas ate. Mantra ate. Engay bait tabas-tabas na. Jadi masa do mantra. Dipakai mau lahu pasidi ngakana jahat alai los boy mau maju hagogon tu dirina. Los dipakai mau naik manakupulok alai dang sudejol manaboy manakupulok alani ma dipake matabas-tabas molo naoto do si takupuloki parguton na matangan na alaso jolo di jaha ibana nakaning tabasna alai molo marbisuk do si takupuloki to tu jolo jahaon na matabasna dungi dungi dang parguton na be tangan na alai nanaing dohonon na marhiti turpukon ima dang nagabe ate asa setakupulok mabukan. Tapi apa yang mau kita lihat dari sini dipatudos do tu halak na jumolo mangarade diri doho roha nang pikiran laho patupa ulahon. Jadi nakang lau manakupulok dia sudah persiapkan bagaimana caranya dia harus baca mantra. Aliang gonao to daong ujungna ipargup mak so ngoni do hita mangula ulaota. Kita telah mempersiapkan diri kita bagaimana saya mengerjakan ini supaya bisa lancar, supaya bisa baik apa rencana, apa programnya, bagaimana ini. Ido, so ngoni do halak nabisu. Alai naking halak naot atau emang itakuk main na, ido kan tidak mempersiapkan dirinya, ujung naha dipargut mai mana-manang diturbing. Baru musena, taida ma diturpuko musena, ia halak naoto, ido kon nakaningan, dipatudus do halak naoto mamodut ibana sendiri si godang hata. Jadi molo dihalak bata idok joloni dila bibir rasani dok hata lapatan nek manak-manak do makatai unang paro rimas ni halak jala memang somalna saya ngubodang do naoto makatai ati jala gabi boy doon perhata manggang pangotain na si pata ati api dak tikus na do naon ay sorong parbinotuan na ati jalaboy do di padomon asa hak tujet manang didok segala tawi bana alai molo halak nabi suk ikum mana doon madok si dohonon na bohado asalas rohani halak jangan menyakiti orang lain dan apa yang dia katakan itu adalah benar bukan omong kosong tong kosong nyaring bunyinya dak songoni alai bohado asalas rohani halak. Jadi di sonma taida ate akka perbedaan nih halak naoto dohot halak nabi sukna berhikmah hudok nak kaningan di perdalanan di ngolut tapi ikon pangidot tado bisuk siang tuhata ikon pangidot tado bisa kita meminta hikmat bisa karena banyak contoh yang kita lihat di dalam Alkitab. Jala topik ni minggu tapi sadarion ngolu di bagasan panugun-nugun ni debata. Perjalanan kita manginang masih panjang. Nanti namar dalat do hita totong. Karena dunia ini terus berputar.
Alan ini perdalanan di ngulutta asa taboto. Pohadaw di perdalanakku. Idot nakaningan. Di perdalanan di ngulutta ikom mangulu mahita di bagasan panogunoguon ni debata. Berarti molo mardala kita di bagasan panogunoguon ni debata. Di son mahita perlu ikon marhabisuhon nasian debata. Jala di bagasan diri ni Yesus do jupang hita habisuhon ni debata natama laho manogu-nogu hita di bagasan pardalanan ni ngulutta. Bukan kepintaran kita. Ati dang haboyota. Laho manogu-nogu hita di pardalanan ni ngulutta alai neng tabereng di son ima debatado naboy manogu-nogu hita. Jala tapangido may di bagasan habisuhon. Jala di patuduhon Yesus do habisuhon ni debata di sadok pardalanan ning uluna. On ma nagabe tiruan di hita. On ma nagabe pangajarion asa tuson mahita. Ima berpusat. Tabereng ma bohado pardalanan ni Yesus. Di dalam karya penyelamatan di tengah-tengah dunia ini imana mate di hau pinor silang ibana di patuduhon ibana do habisuhon ima marumakon haserepon ni roha rade marhobas rade maneahon diri rade tumaon na porsuk gok haholongon ni roha jala satia mangulahon naridok ni debata amai jala gok dame laos habisuhon na songonima naikom tahanguluhon saliling di paloas debata hita mangolu di hasyanganon. Habisuhon na siyan debata boy taida di bagasan Kristus Yesus. Di dalam pelayanannya dia kapakubasyon na makokopita di hau pinur silang serep marroha barum se mangolu di bagasan holong ni roha mangolu di bagasan dame radetu mon na porsuk lau makokopita aptong pos doroha margogo dohita di pardalanan ni ngulutta asal ma tapasahat ngulutta di bagasan panugunuguon ni debata tapangido ma bisuk nasiam tuhata amin martanya kita muliati ali Tuhan di paingot hodo kami marhite hatam asa marbisuk kami di ngulunami jala bisuki hikmati naboydo pangidoon nami tuho. Di nahujalay hami ng akayanakon nami parbinotuan. Marhiti akka parsikolaan. Malonal sida pistar. Alay tong duali Tuhan. Ikon pangidoon nami hikmat nasiyakoy. Asa margogo hami madalani pardalanan ningulo nami. Asa unang tersanduk kami. Asa unang madabu hami. Alay bohado hami boy songon si Yusuf boy songon si Daniel boy songon si Salomo jala boy songon akka orang-orang na berhikmat na manadaho atong postorohan nami ali Tuhan di ngolo nami si ganupari di pakatayon di pabahenan tarida mahami halak na bisuk na patas marroha atau pasu-pasu hatami turuhanak pikiran nami marurat marparbuy di ngulu nami mulai hati ali Tuhan ala di luar surupi hami marpungu di bagas corom nabadiaon di situasi ni pandemi mulai hati ali Tuhan lam di leokodo di hami ima ali Tuhan kesempatan lahu mamuji pasangapo di bagas coromon aptong totong ali Tuhan odihon daging nang todinami asa unang adok kami namar-mara nang gusada sudi hami hipas sehat gabi boy hami beraktivitas boy hami ali Tuhan mangula-ulaon nami rotu bagas corom nabadiaon jala tuhodo pangidon nami asa homa na memulihkan keadaan nami ali Tuhan di partikian nami nuaingon ali Tuhan pasu-pasu masaluhut na ruas nyuriam na met na magodang songoni akka naong marhasohotan akka nang lanjut usia pasu-pasu saluhut na ali Tuhan asa ali Tuhan homa na malion hahipason gajang ni umur na malion na kanarikot di ngolo si ganupari na manarihon marhiti akaulon nami tupakamu ali Tuhan jala dia kenakon nami pi ali Tuhan di parsikolan na di naong di program pon dia ke pemerintah nami ali Tuhan tatap muka tuhodo pasahaton nami molo pi ali Tuhan roh kenakon nami tu parsikolaan las rohana sida jala sehat na sida
pada waka parmaran persahiton jala boy nasida madohot ya kaparsikolani ali Tuhan laho mengejar cita-citana di bagasan bisuk nasi akoi. So ni mali Tuhan kena kon nami na malui karijo lehon par karijuan asaboy na sida dapot pajapalan na lomak dohot aik na tiyo lasrohan na sida. So unya kanong cukup umur na berumah tangga lehon majodoh na seiman na sepadan na marhabiaram tuho. So ni mali Tuhan ka rumah tangga ali Tuhan na marhasohotan ali Tuhan dangadong dope ali Tuhan ima parbuin ni bortian lehom may ali Tuhan gabi pasu-pasu diaka keluarga nama kasih holi ali Tuhan. Buat kami akaruas nyuriam namar sahit homana malion hamalumon namar rukil urupi pargogoy sonia kana berduka cita homa ali Tuhan na mangalehon pangapulion nasiakoy boto horo takas ali Tuhan karuas nyuriam namar sitaono ali Tuhan na berduka cita apala ditikion homa ali Tuhan na mangalehon pangapulion cara khusus di keluarga sinaga ali Tuhan songoni di keluarga ima bersiburian ali Tuhan asa margo gua ka si solho natina dikon nasida asa ali Tuhan tarampul di bagasan ho ali Tuhan gua kami karuas nyuriam namar las nyiroha pale tikyon namar ulang tahun di hari sadarion nang di minggon ajari iba nama milangi hari-hari nak pinasahatmu asa dipake di bagasan roha bisuhon di hamulatehon ya ali Tuhan marhite ali Tuhan gabi pasu-pasu ibana di nguluna tok si sama dosa nami nagodangi asa badia ham di depan jalo matangi yang namion holang di bagasan Kristus Yesus martangia kami tuho amen. Mari dehita laus papung pilihan. Sian sude paruliana arga sarga utututiotota Yesus Tuhanku artana arga nama sude tak
yakon ma peleata ali di bata amanami na di banua gijang hodo harorani saluhut silio lehon na denggan do nasau libasa na mauliutus hu pasat hami masyana ni lehon mitu hami pelean nami tuho sei jalo mega bewap na hucus di jolom pasu mai jela ramoti ansong parhasia kami peleanun pati bulhon haraja di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam mutadahami godang nislio lehon mitu hami asalam girgir hami madok moleante tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana di lehon mi to diru di pamataku hosado hot guguki rudi saluhut hartaku humasaan hidupmu nasungguh satu kudus. Ali amanami na di banua gijang sangai pinurbadia maguar musairo maharajaon si saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang lehon matu hami sedarion hanguluan siapari si samadu sanami songon pani sanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami tu gihon tu panguncunan palu amahami sian pangago. Ayo dona puna harajaun Tuhun agung ruding pasangan pun selilingi Mula mahamu di bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu siam tuhata di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatamahu disondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midahu didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasorhun madamena tu todim amin.